Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya wa din. Wassalatu wassalamu ala sayyidil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina Muhammadin. Wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Nanti material dia Mbak Tina. Wa nafa'ana bihi wa fi 'ulumihi wa amadana bi asrarihi wa a'ata alaina bi barakatihi. Nas'aluka ilman min indik wa fahman min indik wa barakatan min indik wa salamatan min indik. Amin amin ya rabbal alamin. A'udzu billahi Amin ya rabbal alamin. Rabbal alamin. Masalan ashabal qaryah idza ja'ahal mursalun إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Kama amara imra'atin lam talid fi sababiha fawaladat fi akhiri umriha waladan. Wa qala lan dawu sapa Samun qad ajal tuma teman-teman gigi sira loro fil amri ing dalem perkara. Falam takhudha mongko ora ngalap sira loro al amra ing perkara birifki kelawan alon-alon. Pakat usbiha mongko teman-teman den serupakake apa amrun perkara kama amaro apa amru kuma perkarane sira loro diserupakake amro imraatin ing perkarane wong wadon lam talid kang ora nglairake sapa imraah fi sababiha ing dalem nome imraah bawaladat mongko nglairake so imro'ah fi akhir umrih ing dalam akhire umure imro'ah nglairake waladan ing anak. Parodat ngarepaken so imro'ah antukab biro yen to gedheake sapa imro'ah waladaha ing anake imro'ah fi zamanin ing dalam mangsa kolilin kagedela. Faat amat mongko aweh pangan so imro'ah ing walad khubzan ing roti. Sedangkan wal maulud lan halih utawi bayi kang den lairake iku layak rifo ora ngerti so maulud kaifa iku halih kaya apa yakulu bisa mangan sapa maulud. Babaki mongko tetep al khubzu mengkono roti fi batihi ing dalem wetenge maulud. Famislu kuma mongko te sifate sira kumislu hadhihi nyepadane iki imro'ah. Amma sami itu ma'ono to ora krungu sira loro yen anal ujlata sak temene kesusu iku minas syaitani sangka setan wa ta'an lan utawi alon-alon iku minar rahman sangka zat kang rahman. Jamaah yang dirahmati Allah dimanapun Anda berada, apapun aktivitasnya, alhamdulillah wa syukrulillah. Pada kesempatan yang penuh barokah, kesempatan yang penuh rahmat, kita semua masih dipertemukan Allah Subhanahu wa taala dalam kajian kitab surah tafsir Yasin. Kita masuk pada ayat yang ke-12 atau ke-13 wadribul lahum masalan wal qaryah id ja'ahal mursalun id arsalna ilaihim musnaini fakadzabuma fa'azazna bisalisin faqalu inna ilaikum mursalun. Bahwa kita masih membahas tentang perintah Allah kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ketika berdakwah. Nabi dipun dawuhi kon nyeritakno nggone kaum Intokiyah. Sejarahnya kaum Intokiyah, bagaimana seorang nabi dalam berdakwah. Nabi dikon nyeritakno kaum Intokiyah gimana kaum Nabi Isa alaihissalam.
yang pada waktu itu Nabi Isa mengutus 2 utusan untuk berdakwah di negeri Intokiyah. Lah karepe Kanjeng Nabi niku lek dakwah ya kon kaya utusane Nabi Isa datang kaum Intokiyah. Pada waktu itu Nabi Isa mengutus 2 orang untuk berdakwah di Intokiyah, yang mereka berdua menampakkan kelebihan barokah dari Nabi Isa, barokah izin Allah Subhanahu wa taala, sehingga kaum Intokiyah itu hampir-hampir percaya karena cara dakwahnya utusan dari Nabi Isa itu memang sangat menakjubkan. Di antaranya bisa menyembuhkan orang yang lumpuh dan bisa menghidupkan orang yang mati pada waktu itu. Yang akhirnya menjadi viral sehingga berita tentang kehebatan utusan dari Nabi Isa tadi didengar oleh sang raja pada waktu itu. Sehingga ketika dia ditanya oleh sang raja, apa sih misi kalian berdua datang ke Intokiyah? Bahwa dia langsung menjelaskan bahwa kita di sini ingin merubah akidah sampean, ingin merubah jenengan untuk menyembah Tuhan, yaitu Tuhan Allah. Mulane kula datang ke sini itu. Nah, maka dakwah yang seperti ini yang tidak diperbolehkan. Sehingga dengan pengajaan dari kedua utusan dari Nabi Isa ini menyebabkan kedua utusan tadi ditahan di penjara oleh Raja Intokiyah, ya, penjarai moro-moro teko langsung ngejak-ngejak nyembah Gusti Allah. Jare pangeranku salah. Ini namanya dakwah dengan secara radikal iki ya ngoten niku. Sehingga dipenjaralah mereka, sehingga Nabi Isa mengutus orang yang ketiga. Makanya di situ makanya di situ wonten Al-Qur'an surate dipundawaken idza arsalna ilaihi musnaini fakazzabuhuma fa'azzazna bitsalitsin faqalu inna ilaikum mursalun. Aku ngutus wong loro dibohongkan di sana, didustakan di penjara. Akhirnya saya mengutus orang yang ketiga yang bernama Sam'un. Akhirnya Sam'un menyamar sebagai seorang pedagang yang ingin masuk ke penjara, ingin bersedekah kepada orang-orang yang di penjara. Tujuannya Sam'un adalah mencari orang-orang yang di penjara tadi, tapi dia nyamar sebagai penjual yang ingin bersedekah di penjara. Akhirnya diperbolehkan masuk, akhirnya menemuilah kedua utusan Nabi Isa pada waktu itu. Sehingga Sam'un datang ke penjara, sehingga dia menemui kedua utusan Nabi Isa. Dia bertanya, bagaimana keadaan kalian? Kalian itu tergesa-gesa, berjuang iki aja kesusu, berjuang iki sareh-sareh, dakwah iki aja gerusa-gerusu, ora kabeh wong kena mbocak berubah agama. Mengajak dakwah itu yang santai tapi pasti. Apa kamu tidak tahu bahwa orang berdakwah itu diserupakan seperti seorang perempuan. Orang perempuan itu tidak melahirkan di waktu masih muda. Tapi fawaladat fi akhiri umriha, sumur bangsa selawe yang 30, lah iku lagi lahir bayi cilik ya ora lahir, ora iso meteng, ora ndang meteng, tapi sone mana ya sesuai karo umure. Lah fa'aradat an tukabbira waladaha, seorang ibu ini menghendaki untuk menggedekan anaknya, membesarkan anaknya di zaman yang sedikit. Makanya saat amat khubzan, dia memberikan makan bayinya dengan roti. Padahal wal mauludu la ya'rifu kaifa yaqulu, padahal seorang bayi yang dilahirkan tidak tahu bagaimana cara makan roti. Fabaqi al-khubzu fi batnihi, maka
tetaplah roti itu dalam perutnya Maulud. Nah, seperti itulah kalian juga kalian berdua di dalam dakwah itu. Apa kamu tidak mendengar bahwa anal ujlata minasyaiton wasta'ani minarrahman? Bahwa tergesa-gesa itu adalah dari setan. Apa ae kesusu-susu saka setan. Mulane ada hal yang diperbolehkan tergesa-gesa. Apa itu 3 hal itu? Di antaranya menyegerakan mayat untuk segera dikuburkan. Yang kedua, nyauri utang. Itu disunahkan untuk tergesa-gesa. Selain itu mboten enten sendiri tergesa-gesa mboten oleh. Tazwijul banat, menikahkan anak perempuan, itu segera, itu lebih baik, lebih cepat. Lebih cepat, lebih baik. Nah, niku tergesa-gesa menikahkan anak gadis itu diperbolehkan, sunnah di situ, ya. Tazwijul banat, terus nyaur qadha iden, terus napa wau menguburkan jenazah, segera dikubur lebih baik. Nah, jadi di sini menceritakan bahwa sejak zaman Nabi Isa dakwah secara radikal itu tidak dibenarkan. Nah, maka jadi wong dakwahnya kudu melok bagaimana para wali songo dulu dakwahnya mengikuti apa yang menjadi keremenane masyarakat setempat. Kita masuk sedikit demi sedikit. Makanya wong pinter niku akeh tapi jiwa dakwah betul gadah niku yo kata. Wong pinter ngaji kata tapi jiwa dakwah ndak punya. Ya pirang-pirang. Jiwa dakwahnya ndak punya. Jadi dengan kepinterannya tidak mampu untuk menaklukkan hati-hati orang yang ingin diajak untuk menuju agama Islam. Karena apa? Diajak untuk kebaikan tidak mampu. Karena apa? Dia memang pinter tapi tidak duwe jiwa. Jiwa dakwah tidak duwe. Itu kata. Wong itu pinter, tapi orang iso ngejak umat untuk berbuat baik dengan peningkatan amalan solehnya itu sulit. Padahal ini keras, loh. Ini jenis wong pinter, tapi tidak punya jiwa dakwah. Jiwa dakwah itu dari dulu sampai sekarang yang berhasil dalam dakwahnya pasti dengan cara ta'ani, dengan cara sare-sare, santai, nyantai, rasa gusa-gusu, rasa fanatik, santai. Maka dilokne ngono kuwi karo samuan iki wae. Lah urusan sakaran berdua itu seperti ini. Jadi aja ngono, ngae mangan bocah ki ya didik-didik, betul gede, isane gede ki ya mangsa suwi. Senengamu urusan serba instan, hal-hal yang bersifat instan itu tidak lama. Dan wong kiai dadi mubalek iso kondang modelnya lama. Ketika Anda tahu mubalek sifatnya instan, moro-moro viral, ya zaman teni ae ora suwi ilang. Sama ditani mawon. Aja ngono, dakwah itu aja sing secara instan. Dakwah itu yang secara apa? Secara santai, kita membangun dari kecil. Dari kecil agak besar ngoten lho. Ora enek wong dakwah langsung iso gede. Seperti majelis taklim kula niku sampai mencapai 1.000 orang, itu prosesnya juga tidak kurang dari 4 tahun setengah. Baru mencapai orang pengunjung sampai segitu sampai ngoten niku. Ora iso awake langsung nekano wong 1000, ora ngerti rasane kok wong kon 1000 mboten. Jadi segala hal itu proses. Untuk menjadi besar itu proses, tidak ada yang instan. Dakwah iki yo ngoten, aja langsung kok pukul ngono kuwi lho. Sampun matur, summa kharaja mongkone metu sapa sampun menasi jenis saka penjara, akhirnya sampun bermadoni wong loro mang keluar dari penjara. Wajah alam waktu mandang sapa sampun ya asabi wa asiru, nyrawungi sapa sampun hasiatal maliki ing balane ratu. Hatta ansau saengga padha aring sapa hasiatul malik yang bihi kelawan samun. Nah, cara dakwahnya sampai wis ngono kene sik atasane. Kowe berdua wis nang penjara ngringkel kene engko gampang urusan aku sukses tak tokno lek dironco ya aja karo wetu. Akhirnya Samun Al-Ghazi keluar dari penjara, akhirnya dia bertemu dengan orang-orang karena dia tidak tahu bahwa Samun ini kontone wong loro mah gak ngerti. Karena dia menyamar dari berdagang tadi.
Akhirnya dia berteman dengan orang-orangnya ratu di situ. Orang-orangnya raja di Serawungi. Parofa'u mongko ngaturaken sapa Hasyatul Malik. Al-Khobro ing kabare Samun ila Malik maring ratu. Cerita-cerita nggih raja ada namanya Samun, itu orangnya bijak sekali. Akhirnya bagaimana? Pada amongko nimbali so Malik ing Samun, waradhiyalan ridho so Malik musratau ing rawunge Samun. Wa ana salan aring so Malik diklan Samun, lah raih hatinya dulu. Kalau sesuatu itu jogrusa-grusu, dirah hatine dhisik. Lah iso ngerah hatine mumpun to. Tenan. Napa mawon jenengan iso ngerah hatine. Gampang. Andel ran hatine se aja ngurus njaluk sembarang barang aja. Kapan mbok rah hatine kena itu sembarang barang iki ya penak, ngoten lho. Maka Samun pinter berteman dulu pada bala tentara raja. Setelah itu diceritakan kan dia menunjukkan kebijaksanaannya, menunjukkan ke bermasyarakatnya. Akhirnya oleh bala-bala tentaranya raja itu dibilangin, Pak Raja, ini ada orang baru, kelihatannya kok bijak sekali, namanya Samun. Masa sih? Tak tampil sini kalau gitu, aku tak ingin tahu Samun itu kayak apa. Nah, bareng timbali tenan ini ternyata sang raja ini malah demen karo Samun, merasa nyaman. Anasa bihi ini karepe merasa nyaman dengan datangnya Samun. Oh, itu kok pendek juga kok soal nyaman. Wa akramalan mulyakake sapa Malik hu ing Samun. Akhirnya Samun dimuliakan oleh raja itu. Sumat kola mongko muli matur Samun lahu maling Malik. Data yaumen dalam suci dino. Ayyuhal maliku he raja faqalahu data yaum dalam satu hari Malik suara Samun matur ngen raja. Ayyuhal maliku he Pak Raja. Balagoni tumekoni ing ingsun apa yen anaka sak temene sira iku habas tangeker sira menjara sira visi ing dalam penjara rajulane ing wong loro. Padharok ta mongko mukuli sira huma ing rajulaini fina da'awa nalikane ngajak sapa rajulaini ka ing sira ila ghairi dini kamar ing agama sira. Ya dan hari ngono saking bijaknya ini Samun ini perlu contohnya namanya. Jadi contoh dakwah ini ngeten iki. Maka bola-bola tak wong salawang panjenengan cara dakwah ini ngeten iki. Akhirnya setelah dia bisa mengambil hatinya sang raja, maka suatu hari Samun bicara pada raja, Pak Raja, saya dengar panjenengan kemarin itu kok kelihatannya menawan 2 orang di penjara sana Saman pukuli karena dia katanya kok mengajak untuk berpindah dari agama jenengan. Niku napa leres Pak Raja? Padahal ya ngerti, tapi gayane mata gobloki, mata ra ngerti. Napa leres jenengan wingi niku menjara lare kalih, ature kok jenengan pukuli ketika dia mengajak, ketika mereka berdua mengajak panjenengan untuk pindah ke lain agama sampeyan. Fahal kalim tahuma, faham kalim ta. Fahal kalam tahuma. Mongko kaya apa guneman sira ing rajulaini wahal sami ta kaulahuma atakan jenengan mireng gawe pun omongane wong loro mang. Apa yang disampaikan beliau berdua itu? Dan dengarkan jenengan apa yang disampaikan. Faqala mongko jamal mikro sapa amaliku raja. Lah. Ora krungu aku. Papat halam mongko teman-teman ngaling-ngalingi. Baik ini yang dalam antara yang sunwa baina zaliku malah yang dalam antara mongko apa bodho binesu ingsun. Aku ora sempat ngrungokno omongane. Nah, moro-moro langsung ngajak kita berdua ini punya visi misi Pak Raja. Bahwa visi misi kita ini ingin mengajak Anda anak buahnya untuk berpindah ke agama Islam. Harus dilakukan hukum Islam di sini ini. Otomatis kan dia emosi. Karena itu loh yang dimaksud saya tidak mendengarkan. Karena apa? Karena bicaranya terlinga saya sudah terhalang-halangi dengan marah saya. Wong kula kadung nesu, mbok diomongono apa ora krungu.
Dakwahnya aja ngono lho, ya bener itu dibenarkan, tapi ketika cara seperti itu pasti salah. Kita orang yang sudah NO ini diomongi NO itu sini nyembah tukang yasinan tahlilan diomongi. Nah, tahlilan ini tidak bener. Ngomong sama yang diomongi ngono piye nesu apa ora? Ya nesu kok. Tahlilan ki musyrik mesti mbok untal malah wong sing wani ngomongi tentang NO nek tahlilan ki musyrik, yasinan musyrik upamane. Kita punya kebiasaan dan kebiasaan itu mau dirubah dengan cara yang tepat singkat maka dia marah sang raja ini. Kita menyembah berhala, kita ini, kita berdua ini datang kemari ingin mengajak kalian semua berpindah agama. Pindah agama karena Tuhanmu tidak bisa manfaat, Tuhanmu tidak bisa ngasih apa-apa. Loh, Tuhan emosi. Nah itu loh yang menjadi penyebab sang raja tidak pernah mendengar perkataan dua utusan dari Nabi Isa tadi. Karena saya terpisahkan dengan marah saya. Kala mongko matur sapa samungun. Fa in ra'aita mongko lamun weruh tuwan. Maslahata iddaihima ing kebagusane pengajake wong lanang loro man. Hatta tatlu saengga muncul alama ing atase perkara. Hatta napa saengga ningali sapa kita ngoten nggih. Hatta napa saengga ningali sapa kita alama ing perkara ngindau bakal ana ngersane rajula ini. Upami paraja. Upami jenengan iki kok ngertosi kebaikan pengajaan mereka berdua. Pasti kita akan melihat apa yang dibawanya. Kayane padha padha jenise tunggale ndek tapi macam ngono kuwi. Upami lho paraja. Upami wong loro mang diundang karepe ndek iki isi-isine piye to? Awake ben dengar ngono paraja. Kita dengarkan saja, siapa tahu nanti ada kebaikan yang dapat kita ambil hikmah. Jadi kita nanti tidak menyalahkan dia. Bagaimana kalau dua orang itu kita suruh menerangkan lagi visi misinya apa, kemudian kita dengarkan. Siapa tahu ada kebaikan yang bisa kita ambil Pak Raja. Dia mata ngono kok ya iso lho, jenenge samun iki. Jadi mata wong bodoh, mata mbolo karo raja. Dakwah ya modele ngono kuwi. Kita mulai bola-balik. Kita tuh kalau mau berteman dengan orang yang tidak baik, itu tugasnya kiai yang bisa mengendalikan dirinya silahkan. Tapi kalau kita belum bisa mengendalikan diri, ya jangan berteman dengan syukur wong katut sampean. Itu tugasnya kiai, tugasnya wong alim, tugasnya wong iman, ngajak wong liya untuk berubah. Maka dia dengan cara seperti itu, makanya Wali Songo mbiyen ya carane gawe gamelan. Rongeng rongling nongleng nongleng tang juntang tang jung rong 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 juntang jumblung ngono kae enek maknane karo pendek. Dodong cukne wayang. Dengan cara-cara itu kan dakwahnya dia mengikuti apa yang menjadi keremenane wong masyarakat setempat. Dakwah ki yang ngono, wong kene iki dasar gak kena lho iki. Wong Indonesia iki lek mbok kasar gak kena. Mbok langsung hukum Islam mbok nerapne semuanya yo ora iso. Kita negara Pancasila, ojo mbok paksa untuk mewujudkan Islam. Lho kita tuh negara Indonesia itu sudah berpancasila. Pancasila itu juga berdasarkan Quran juga, ngoten lho. Ijek sira trimo, urung wayahe lek arep gawe khilafah ki rong wayahe. Rasa itu ning Indonesia gawe khilafah. Urung wayahe, soalnya wayahe gampang. Kita masih mengajak orang untuk belum ngaji sekangelan kok moro-moro bocah khilafah ya belum dolimi wong tok ini usah-usah. Aja oner wong kangelan moro-moro diterapkan hukum Islam ora iso. Gampang hukum Islam akan terlaksana apabila orang-orang sudah positif untuk apa? Untuk masuk Islam dengan apa? Dengan kafah Islam dengan keseluruhannya. Gampang hukum Islam akan dapat kamu lakukan. Tohnya hukum di Indonesia pun juga tidak bertentangan dengan Al-Quran. Kok kenapa sih kesusu-susu? Ojo kesusu sare. Betul karena itu. Maka dengan ini Samun bisa menyelundup di sana seolah-olah dia membolo raja. Dengan merayu begini, bagaimana Pak Raja? Kalau mereka berdua kita undang kembali, terus kita dengarkan apa pernyataannya. Siapa tahu kita bisa ambil kebaikan, bisa mengambil kemaslahatan dari apa yang dibawa mereka berdua.
Akhirnya fa'udian dan teka bima ke Pak Atamono ke bima kan Rasulullah ini stafal malikum wes kita undang kalau gitu undang lagi dia ke sini baru kait tamun kalau mau untuk lagu maring Rasulullah samun bareng dipanggil tenan samun terus bertanya padahal kontone dhewe tapi gayane ora kenal man utawi sapa iku arsala ngutus sapa man kuma ing sira loro ilahuna maring kene panggonan. Mas berdua dari samun padahal bolone dhewe. Tapi gayane dhewe kaya juru bicarane raja tadi kan jajal Pak Samun. Taman takoni apa tuh Pak visi misinya di bagian sini. Aku ora sampean ngrungokno emosi. Moro-moro kita ingin mengajak kalian untuk berubah agama. Ya nesu aku kebunturan nesuku serak kerumpu karo omongan. Coba sampean takoni apa misinya? Sehingga Samun yang bertanya, "Man arsalakuma ilahuna?" Baik, kalian berdua, siapa yang menyuruh kalian berdua datang ke sini? Kala ngucap sapa rajulaini. Allahul ladzi khalaqa kulli syai' wa laysa lahu syarikun. Mereka berdua menjawab, Allahul ladzi khalaqa kulli syai'in. Yang menyuruh aku datang ke sini Allah, zat yang menciptakan segala sesuatu, wa laisa lahu syarikun, dan tidak ada teman bagi. Sumakola monggo ditakon meneh sapa samun. Sifalana sifatahu. Sifat nyipatono sira loro ale tasniahnya. Lana maring kita raja dan semua temannya dan sifat tahu sifatnya Allahi. Iki amrih napa nggih? Jadi bijaknya bukan main samun iki padahal bolone dhewe. Awake dhewe iso nakoni biar penjelasannya melalui pertanyaan samun didengar sang raja. Dakwah halus sing ngene iki. Masya Allah luar biasa. Ya udah, kalau memang kamu datang kemari diperintah Allah alladzi khalaqa kulli syai' yang menciptakan segala sesuatu dan tidak ada teman yang menyekutuinya. Coba kalian sifati itu Tuhanmu itu bagaimana itu? Sama jelaskan di sini itu. Sifalana sifatahu. Jelaskan itu bagaimana itu Tuhanmu itu. Faqala mongko matur sapa rajula ini. Nggih. Innahu yaf'alu ma yasha'u wa yahkumu ma yurid. Sifate Allah sing ciptane menungso lan sekabehane kuwi ngene lho. Innahu satemene Allah iku yaf'alu agawe sapa Allah mak ing perkara yasha kang ngersakaken sapa Allah wa yahkumu lan ngukumi sapa Allah mak ing perkara yurid kang ngersakaken sapa Allah. Tuhan saya itu yang menciptakan segala dikehendaki dan menghukum apa yang dikehendaki. Oh ya. Sumakola mau dilakon maning sapa samun. Wa ma ayatukuma. Wa malam itawi apa iku ayatukuma. Wa malam iku apa ayatukuma tanda-tandane sira loro. Apa alamat-alamatnya? Kala ngucap sapa rasulani mayatamanna iku ma perkara ya tamanna kang ngarepake ing ma sapa al maliku raja. Ya sudah saya mengikuti apa yang dikehendaki Pak Raja. Kalau ingin tahu alamat tentang kebesaran Allah, saya nyerah ikut aja. Pak Raja maunya apa? Ngoten lho. Pak Amaro mongko perintah al maliku mengkono raja hatta jauh saya go teko kaum diundami lan gowo puno kawan. Matmusin kang den busek matmusil aini kang den busek mripate. Aina ini kang den busek mripat loro ni. Karepe ya sudah kita ingin tahu bahwa kamu itu betul-betul utusannya Allah tenan. Tanda-tandanya apa lek sampeyan utusannya Allah dari sanur. Nah kita terserah manut Pak Raja maunya apa. Agar Pak Raja bisa percaya bahwa agama yang saya bawa itu bahwa agama hak. Kita punya Allah yang hak. Kalau memang ingin tahu, Pak Raja inginnya apa? Kita ikut aja lah. Pak Raja kita beli kalau gini. Pak Raja maunya apa?
Udah, kita para bawa itu orang yang buta itu. Bawa ke sini. Saya ingin tahu kalau dia memang punya Tuhan yang hebat katanya. Saya ingin tahu bisa nggak dia sembuhin orang yang buta ini. Wah mau diuainihi padahal mau diuainihi utai gon meripat lorone gulam. Iku kalja berhati koyo bathuk. Terus sakniki niku lho Bu, sing sakniki viral teng video niku sing namine niku. NTV niku lho. Sing nyanyi mboten gadah mripat maulidullah niku lho, mboten gadah mripat blas, dadi mripate niku nggon mripate rata bathuk ngoten. Jadi tidak ada matanya, mamsutul aina ini dibusek mripate karena betul buta. Orang ini memang tidak punya mata. Ya. Seperti di TV itu, di Indosiar, sing diundang di Indosiar ini loh. Sing lari-lari komputer bangke sinten napa sinten niku. Lari-lari niku lah. Seperti itu, mamsutul aina ini modelnya ngoten niku. Dibusek mripate tidak punya mata. Jadi nggon kelopak mata ditempati bathuk. Nah, ngarepe ngoten. Jajal lek memang kowe di pengiran tenan iki lho ana wong sing mau diul aina ini panggonan mripate iku kaljabati kaya bathuk rata ndak ning nggonan famazala mongko ora laran-laran sapa rajulan iku ya duwani padha ndonga karo Rabbahuma ing pengen rajulan ini ndonga Allahumma ya Allah Allahumma ya Allah ngoten. Hatta ing syakko sahingga sigar apa mau diul basori panggonane mripat. Sing mula-mula kaya bathuk didongani tok moro-moro iku malih sigar kaya-kaya eneng nggon mripate ngoten. Mau di al basori malih enek. Pak Khoda mongko ngalap sapa rajula ini. Bun binuzqata ini kelawan apa? Bunder-bunder loro minat ini sangka ndut. Gue ndut diundur dindir-dindir di bunder ngoten sangka ndut. Fa wadu mongko ndelehake sama rajul ni huma ing tokot ini minat timang. Sing bunder-bunder loro kondo bang dijumuk terus didelehne ning gone pecahan nggon mripat niku wae. Di hadu kota iki ing dalem meleng lorone gulam. Pasarata mongko dadi apa nunduk kota ini menati ini dadi iku muflata ini ing meleng lorone gulam. Yubsiru bisa ningali sapa gulam bima kelawan muflata ini. Fata ajaba mongko nggo Kata aja kemongkong gumun sapa al maliku mengkono raja mangane wong iki mang bathuke rata teko irung iki mara-mara didongani Allahumma mara-mara nggon mripati malih eneng mletek ngoten mara terus ditemploki ndut loro yang bunder-bunder saka ndut templokane dongani dadi meleng akhire iso wujud kados mata biasa ngeten iki. Otomatis Pak Raja tercengang fataan jabal malik. Begitu dia melihat heranlah seorang raja tadi. Famaro, mongko perintah malih sapa al maliku raja. Ya mangko. Lah emang sampean duwe pengiran tenan buktine apa wis didono dari sampun. Ya terserah raja maunya apa, kita ikut aja lah. Raja maunya apa, kita layani. Akhirnya digawa wong sing nanti mripat wau, tiba-tiba bisa ada tempat matanya. Ditemplokin ndut dadi meleng akhirnya melihat seperti manusia pada umumnya. Akhirnya Pak Amaro perintah maning sapa al maliku mangkono raja hatta jauh sanggo teko sapa iki dimang pakola wong uta sapa samun nggih pakola sapa salil maliki raja insa alta lamun takon tuan Pak Raja min alihatika saking berhala sira saking pangeran sira ngene insa alta lamun njaluk sira min alihatika sanga berhala sira Pak Raja ande jenengan meminta ning gone berhala pengising mbok anggap pangeran ki Mas atata doa saenggon ndelehaken sapa alihataka sun ing agawe mislah hadza fardane iki penggawean ayakuno mongko ana iku laka sira apa asabu kamulyan wali ali hati kalan maring pangeran sira ngeten Raja saniki ngeten ande jenengan wau kok nyuwun kados disuwun tak loro niku wau tenggone berhala sampean kira-kira maringi napa mboten ande kok maringi berarti sampean yo
termasuk wong mulya, Tuhanmu ya termasuk mulya Pak Raja. Kalau memang Tuhanmu bisa mengkasih apa yang diminta dua rajul ini. Akhirnya faqala mongko ngutus Pak Maliku mengkono raja ya Samun he Samun. Laisa li angka sirrun maktumun. Laisa ora ana iku iki sing ngangka saka sirrun rahasia maktumun kang den umetake. Ngene cara kene, laisa li angka sirrun maktumun iki saya sudah tidak ada rahasia lagi antara aku dengan kamu, sudah tidak ada rahasia lagi Pak Samun. Adalah jadi tidak ada rahasia di antara kita cara lagi ngono. Laisa li angka sirrun maktumun iki di antara kita, antara aku dan engkau sudah tidak ada rahasia lagi yang disembunyikan Pak Raja, Pak Samsun. Inna ilahana satemene pangeran kita allazi kang nabi nyembah sapa ingsun iku layas ma ora ngrungu sapa allazi. Jane pangeranku tak sembah wi jane ra tau krungu wala yubsiru ora ningali sapa allazi. Wala yang salah ora gawe manfaat sapa allazi. Terus terang mawon saiki akhirnya jane iki mengakui dengan apa yang dilakukan oleh dua orang tadi, akhirnya Pak Raja terus terang ngakoni. Ya Pak Samun, tidak ada yang saya sembunyikan, tidak ada rahasia yang saya sembunyikan dari sampeyan, bahwa Tuhan saya itu tidak pernah mendengar, tidak pernah melihat, bahkan juga tidak beri manfaat apa-apa. Saya tahu ini rahasia perusahaan, tapi tidak sampeyan, karena saya percaya dengan Anda bahwa antara kita tidak ada rahasia lagi, tidak ada yang sembunyikan. Saya tahu, saya sendiri nyembah berhala itu saya juga sadar bahwa berhala yang saya sembah itu tidak mendengar, tidak melihat, tidak memberi manfaat sama sekali. Saya tahu ini. Wakalan ono sopo Samun iku idadah kalan kan lebu sopo sal amalika ing raja. Al asnam yang saya berhala. Akhirnya Samun masuk dengan raja ke berhalanya Pak Raja. Ya dakhulum lebu sapa Samun bidukuli lan metu kelawan lebune Samun. Wa yusallilan salat sapa Samun kasiran kelawan akeh. Wa ya tadoro ulan DPDP sapa Samun hatta dhannu saengga nyono sapa kaum ana Samun sak Samun iku alam muslihim ing ngatasé nyembadani kaum. Akhirnya dia melok nyembah berhala. Berhala disembah ya suasana berhala kono DPDP dengan berhala sehingga Samun disangka seperti mereka. Ben diarani aku padha lho ngene iki lho Bu. Ngene iki jenenge ngelmu dakwah iki ngoten niku lho. Kita harus paham. Ya awalnya melok-melok dhisik. Demi apa? Tapi sampai katut tenan. Kok malah katut. Nah sing dikuwatirne kan lek katut mulane kita selama belum bisa untuk melakukan itu semua, jangan berteman dengan orang yang tidak baik. Kalau sudah bisa mengendalikan diri, mampu merubah mindset mereka, silahkan Anda berteman. Nanti lo, kita ada iman sama wis kuat, akidah sampean wis kuat, pengertian agamamu wis kuat, silahkan kamu selalu dengan siapapun tidak masalah, asalkan kamu sudah kuat segalanya untuk merubah mindset mereka yang salah-salah itu. Tapi lah sampean dhewe urung duwe akidah sing kuat, imanmu sing lemah, syukur kekantan ya mawut sampean jleput katut pisan. Sehingga Samun yo melok-melok nyembah DPDP ning kono biar disangka bahwa Samun itu juga penyembah berhala. Nah, karena akhirnya usulnya dinggep akhirnya. Iya ya Pak Raja, aku lo nyembah ning kene ya ora dinggep blas ora malih ngoten. Pakola mongko ngucap amaliku mengkono rasul ini maring utusan loro. In qadara lamun kuwasa wong lanang loro. In qadara lamun kuwasa sapa ilahu kuma pangeran siloro. Alazi kang tak budani nyembah sira loro hi ing ilahu kuma. Ala ihil ambat ing nguripi pira-pira wong mati. Aman nabihi aman namoko iman sapa kita bi kelawan allazi wa biku malan kan sira loro. Nah, terima raja nih bareng nanti Samun melok nyembah kono akhirnya rajanya bilang kamu dua laki-laki yang tak keluarkan di penjara tolong ya
kalau memang Tuhanmu itu mampu untuk menghidupkan, Tuhan yang kalian berdua sembah itu mampu untuk menghidupkan orang-orang yang mati, maka saya baru beriman dengan Tuhanmu dan beriman dengan kalian berdua. Qala monggo ngucap sapa rajulani, ilahuna qadirun ala kulli syai'. Tenang para raja, Tuhan saya ilahuna utai pangeran kita qadirun kuwasa ala kulli syai'in ing atas saben suci-suci. Jangan khawatir, Tuhan saya itu kuasa segala sesuatu, mampu. Tenang aja, tenang. Faqala mengucap sapa amal itu nurun raja, inna hauna mayitan mata mundu sab'ati ayamin. Ini loh, ya wes emang Tuhan kuwasa. Iki wong wis mati, iki mayit iki mati selama 7 hari yang lalu. Ini ada mayit yang mati 7 hari yang lalu. Wa inni akhartuhu, dan sawa ini langsung gua akhartuhu ngakhiraken sallallahu mayit. Walam adfan ulan orang ngubur sallallahu mayit hatta yang baris abu bapak mayit. Aku terakhir tantene iki mayat orang tak kubur wis 7 dina mertu ngenteni bapak durung bali. Nah, lek emang Tuhanmu ki kuwasa menghidupkan ini mayit, wis to, aku tenan arep percaya dengan Tuhanmu, nyembah Tuhanmu, aku percaya kalau kalian berdua. Wa kana supal abu bapak ibu kok iban cek lunga, aja umur teko sapa Malik, aja umur teko sapa Malik. Lan samun lan mong lanang loro mang ilal mayit maring mayit. Wakata ghayara mongko teman-teman berubah apa laun hurufane mayit. Pitung dina lho Bu. Faja'ala mongko ndadekake sapa rajulani. Ja'alat ya da'wani kundungaken karone rajul rabbahu ing pengen rajulani. Ala niatan paling ngedeng ndonga digenah-genah. Wajalan dadekake sapa samun sang ya do halen donga samun dhewe kok donga rapa yang pengen samun siran ahli licike samun ngaten iki padahal cah loro mah yo donga tapi samun dhewe yo berdoa ya Allah jenengan kabulaken nari kalih niki ya Allah jenengan kabulaken kepingin raja melalui nari kalih niki ya Allah tapi secara siri samun lan donga ya padahal golong nyembah berhala padahal tapi samun dengan mendoakan dengan cara rahasia ini luar biasa. Ya Allah, kita loro iki wali kabul ya Allah, Bapak Jai ben iso iman tenan ya Allah. Maka mongko tangi sapa alma itu mengkono mayit biiznillah lan izin Allah taala masalah krim mayit sore tenan. Faqala mongko ning ngucap sapa almalikum naraja wa minal malaika wa manat itu sopo al malaikatu tai malaikat siapa itu malaikat pokoknya tak dengan saran pakola ini kolang utawa mayit yang ngucap ini satu sunifat foto mati soal sabat ayam dan hitung dino wa mutulan mati sopo son musrikan halih musrik pada kalau tu mengoten panjingnya ke Johnson bisa berarti audiaten yang dalam 6 jurang minan nari soal neraka. Wah malah cerita pisan mayit ini. Bareng mayit urip loro mati 7 dina diurip nang duwe cerita iya Pak Raja. Saya itu mati dalam keadaan nyembah berhala, kita tuh musyrik. Dan ketika saya mati itu Masya Allah saya dimasukkan di 7 jurang neraka. Dimasukkan ke 7 jurang neraka saya itu minan nar fa ana basu iku akhzaru fa ana basu hadiru medeni sapa ingsun kum sira kabeh nyamas yang perkara antum kang utawi sira kabeh kufin dalem saya ini menakut-nakuti kalian karena kalian ada dalam keadaan seperti saya waktu hidup dulu nyembah berhala dan saya sudah merasakan selama saya mati 7 hari itu walaupun jasad saya belum dikubur tapi saya sudah merasakan sana saya dilebok dan gue 7 jurang neraka. Aku tenan ya menghimbau pada kalian semua hazirukum niki lho
Arep hadirku mau menghimbau kalian yang masih menyembah berhala tenan. Wis lereno nyembah berhala leren tenan ya. Percaya Gusti Allah ae sampean iki. Mayite malah nuturi pindho. Fa aminu mongko imano sira kabeh lan Allah. Imano kae iman. Semakolane mending ngucap pamit tumait. Fatu futihat mongko den buka apa sama lawangi langit. Faidan nalikane futihat nazar tuningal wangsun ra'aitu wangsun saban ing mongnom hasanal wajhi kang bagus wajah yasfa'u haling nyafaati sapa rajul ya ulai salah sati maring mengkono wong telu faqala dadi maite cerita ya Allah eneng wong buka langit iki lho lah kok langit iki nulungi wong telu ki mang to Pak Raja faqala mongko ditakon sapa al maliku raja wa manil malaika wa maniku sapa al malaikat iku sapa apa lang utawa sama itu dakwah dadi mayite dadi rasul ngomong telu malah meneng sing dakwah untuk mengajak dia masuk Islam malah mayite sing urip niku mau Wakokolang utawa ahadul salah sijine salah iku samun waduh lho sapa wong telu malaikat apa nes gadesah Maharaja salah satu ketika itu ada yang namanya samun wa hadani utawi iki lanang loro wa asaran nyuding pamae ila sahibatihi maring kanca lorone samun tibake wong telu sing disuting domono malaikat karo wae samun sak bolone iki mangku. Jadi raja baru tahu bahwa sebetulnya samun itu orang mukmin, orang Islam karena didudoni wong mayit iki wau. Malawang langit dibuka marane wong telu sing menghampiri saya menolong saya hidup ini. Apa malaikat wong telu kuwi? Sapa malaikat kuwi? Malaikat telu kuwi di antarane sitae samun Pak Raja. Lho, samun iki andingku iki. Heeh. Sing loro ya wong lanang sampean penjara niku wau. Jelasne, dari samune ora usah ngaku, sing ngaku sing jelasne niku mayit, diomongno sing wong telu paring syafaat buka langit dadi urip mang lho Bu, kan mati. Rumangsane pintu langit dibuka, datang 3 orang yang menolong dirinya sehingga dia sembuh, hidup dari kematiannya. Sehingga sapa malaikat telu kuwi rajane takon, nggih, salah satu dari ketiga anak ada yang namanya Samun dan juga yang dua ini temannya Samun. Fata aja mongko nggumun sapa al-maliku mengkono raja. Walama alima mongko sumangsane ngerti sapa Samun ana kaula satu sapane mayit fakot asaro. Mongko temen nglapeti apa kaul bil maliki ing dalem raja ahbarahu ing kabare Samun. Ing mayit bilhal kelawan saknalika wada alam ngajak sapa Samun lan rajul ing malik ilal islam maring Islam fa amana mongko iman sapa maliku mongko raja wa amana raja melo iman sapa kaum raja wa kafaran kufur sapa akhirun kang keri kang akhir kabeh wa man lam yu'min wa man lan sapane wong lam yu'min kang ora iman sapa man soha mongko bengok sapa Jibril alaihi salatu wassalam sehatan wa ta'buan fahalaku mongko padha mati padha rusak sapa man kafara laman lam yu'min. Akhirnya raja dan kaumnya ikut iman dan orang-orang tidak iman malaikat Jibril hancur semua mereka tidak beriman itu. Masya Allah, ini kisah yang disampaikan ayat ini kalau wadrillahum masalah qaidah musad arsalna ilaihi musnaini fakadzabu ma fa'adna bisalitin faqalu inna ilaikum mursalun. Ini pelajaran seorang yang ingin berjuang iki kudu ngono kuwi lho carane. Mulane Kanjeng Nabi diutus Allah wadrib lahum masal ashabal qaryah. Muhammad, bikinlah ceritakan kepada umatmu yaitu tentang Nabi Isa yang mengutus dua temannya untuk datang ke Antiokhia ora kentas akhirnya nekakno sutoneh. Nah, kita berarti dianjurkan dalam dakwah kita pun harus seperti ini, ngoten lho. Dakwahnya aja berusaha-berusu. Mosok wong moro-moro nang ngene, ana wong Kristen nang Buddha moro mbok paksa mbok Islam ngene digepuk tenan sampean. Ya toh? Orang-orang yang punya misi
untuk menjadikan khalifah itu seperti itu tidak dibenarkan sama sekali. Setelah kita ngaji seperti ini tidak dibenarkan, itu dakwah sing model ngoten itu mboten bener. Ikuti dulu kemana arahnya, tunjukkan kebaikan Islam itu rahmatan lil alamin, pasti mereka akan tertanggal sendirinya. Dakwah itu ngono kuwi, tunjukkan bahwa agamamu itu rahmatan lil alamin tenan apa ora, engko wong tertarik dengan sendirinya. Dan tapi lah kita mengaku Islam tapi radikal, yo malah betul ayo kabeh pakai Islam teroris. Maka kita sampai dakwah aja terhalang gara-gara apa? Perilaku orang yang tanggung jawab niku. Nanti loh, kita dakwah sana ditolak, ning Hongkong ditolak. Ya gara-gara apa? Karena mereka tahu bahwa itu orang radikal. Nah ini kalau dakwah apa? Dakwah itu mengajak orang yang belum Islam masuk ke Islam. Kenapa? Karena tahu bahwa Islam itu rahmatan lil alamin, kayak samuni loh caranya dakwahnya. Jadi nanti akan betul-betul tampak bahwa Islam rahmatan lil alamin. Ketika itu kita buktikan kepada khalayak umum bahwa Islam rahmatan lil alamin, saya yakin kok mereka akan ikut dengan Islam. Masya Allah, seperti inikah Islam itu. Oh, Islam itu betul-betul rahmatan lil alamin tenan. Tunjukkan sosial yang tinggi, saling tolong menolong sesama tanpa kita memandang dulu entah dia orang kafir atau tidak. Urung-urung opar ngapirne wong liya, ya ora bener, kafir kowe. Siapa tahu orang yang kita syuting kafir di akhir hayatnya diislamkan Allah, kita kan tidak tahu. Walaupun dia kafir, aja mbok suding kafir. Itu loh karepe. Makanya dulu ketika ada basul masail tentang orang NU mengatakan non-muslim disengak karo radikal, ya ora trimo deh yang radikal. Nah ini loh, orang-orang NU memberikan pelajaran kepada kita bahwa ojo sok muni ngarani wong kafir. Karena kalau kita menyuding-nyuding itu orang kafir, jangan-jangan di akhir hayatnya dia Islam. Banyak toh yang dulu jadi Kristen bareng saiki melok Islam. Nah kan kita tidak tahu. Jadi sinilah rahmatan lil alamin orang NU ditunjukkan bahwa jangan mengatakan kafir tapi non muslim. Ngono ae lho. Perkara non muslim perkara darane kafir ya urusane tapi lebih lembut, lebih bermasyarakat bahasa non muslim itu. Sampaian di kupar kafir wong ya mesti nesu to. Inilah langkah yang diambil para ulama-ulama NU. Basul masaile ulama NU wong pinter-pinter. Direken wong goblok-goblok wong NU. Nah, pinter Bu. Dulu Masya Allah, gunjingannya luar biasa. Wong NU ngawur. Ben orang yang kuliah ayuhal non kafir eneng kuliah yal kafirun iya wes ngerti loh kiai NU babakan ngaten niku. Wah disindir apa ada ayat Al-Qur'an kuliah ayuhal non kafir orang yang eneng ya kuliah ayuhal kafirun la a'budu ma ta'budun wala antum abiduna ma a'bud wala ana abidum ma abadtum. Ya ngono, paham wong NU kiai NU paham apa panggep kowe sing pinter. Wong NU paham. Dalam pahamnya apa kok tidak kul ya ayyuhal non kafir, kok ora kul ya kafirun. Kenapa tidak kamu kul sampaikan ya ayyuhal kafir lah. Kanjeng Nabi ngertos tenan bahwa dia orang kafir sungguhan. Nah kita kan tidak tahu orang yang kita panggil kafir jangan-jangan orang kafir tenan. Nah, ketika kita mengatakan non kafir ya non muslim ya berarti lah non muslim terserah sama ngarani kafir ya monggo, ngarani orang Islam ya monggo, tapi yang pasti dia bukan orang Islam atau belum orang Islam, siapa tahu besok orang Islam. Dengan dakwah seperti ini kita itu dia katakan rahmatan lil alamin lah. Saman sakai, uang salah setuju ketika orang-orang NU Basul Masail di pondoknya Kiai Ihya Ulumuddin ini kok mereka tidak terima bahwa hasil Basul Masail dari ngawur ahli hati kami harus bicara. Ulama NU itu ahli basirah, orang main-main.
masalah ngono jadi perdebatan besar, gitu. Alasannya di antara itu seperti ini. Jadi dakwah itu tunjukkan Islam itu kalau rahmatan lil alamin, kok boleh dhewe kok. Ya, ngomong boleh dhewe, mboten usah apa timut iki. Bu Ami, timut ya Bu Ami. Mbak Ami, timut ya Mas Banun. Mbak Ami. Jadi wis to dakwah niku tunjukkan bahwa kita itu Islam yang baik. Engko moro-moro wong melok dhewe, ngoten lho. Ojo nunjuk radikalnya. Dakwah itu berikan yang terbaik. Orang nanti akan mencari kamu, tidak usah kamu tawar-tawarkan, kamu kan dicari kok. Selama dakwahmu itu nyaman, dicari orang. Dicari orang, tidak usah kamu sibuk untuk menawarkan dirimu, tapi kamu belum bisa membuat orang nyaman. Wong nek kok bikin nyaman, dengan dakwahmu orang itu akan nyaman, dengan dakwahmu akan merasakan kenyamanan, maka kamu akan dicari. Dakwah dimanapun kamu akan dicari. Dicari bukan karena keviralannya loh, dicari karena dalam bisa memberikan kenyamanan dalam kajiannya. Saat ini ngomong boleh untuk keviralannya. Percuma orang yang ilmu nih, yang boleh keviralannya. Dia hanya mencari keviralannya saja. Cari orang yang bikin dakwahnya bikin kita nyaman. Selama dakwahnya itu bikin kita nyaman, kita akan mencarinya. Dimanapun akan kita cari. Ini dakwah yang rahmatan lil alamin. Dicontohkan di zaman Nabi Isa ketika mengislamkan orang-orang Intobiyah. Nabi Muhammad diperintah wadrib lahum masalan ashabal qaryah idza ja'al mursalun. Ceritakan kaum umatmu, ceritakan bahwa dulu Nabi Isa pernah menyuruh utusannya untuk datang ke Intobiyah dalam rangka menyebarkan agama. Karepe Allah Kanjeng Nabi pun yo kon ngono kuwi, lah dakwah sing ngono kuwi lho Muhammad. Areng tontone. Bagaimana ketika dua orang itu radikal dan diterima. Bagaimana dengan datangnya satu orang namanya Samun yang begitu menyejukkan, begitu bikin nyaman raja. Ternyata dengan datangnya Samun mampu untuk mengislamkan raja dan kaumnya dari kaum Intobiyah. Karena apa? Karena bijaknya Samun. Karena bijaksananya Samun. Jadi yes, Masya Allah luar biasa Bismillahirrahmanirrahim. Wa fi riwayatin wallahu a'lam bishawab. Seperti yang saya sampaikan, mugi-mugi wonten barokah wonten manfaatipun. Niki apa iki? Mbak Dinda mau timur Mudah-mudahan kita semua mendapatkan barokah. Bu Anti timur dan Indah Atin. Anda kamu tahu aku tahu, Anda matil ngone kok. Waktu perang dede. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Alhamdulillahi rabbil alamin.
hamdan na'imin hamdan syakirin hamdan yuwafi ni'amah wa yukafi'u mazidah ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik Allahumma yassir lana umurana ya Allah fa'arhad li qulubina wa abdanina wassalamati wal afiyati fi dinina wa dunyana wa kun lana sahiban safarina wa khalifatan fi ahlina Allahumma inna nas'aluka imanan da'ima wa qalban khashi'a wa lisanan dhakira wa badanan 'alal bala'i sabira wa waladan salihah wa salihatan wa ilman nafi'a wa amalan maqbula wa rizqan halalan tayyiban mubaraka wa umran tawila bi husnil khatimah Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin hadatina wa hadatikum hadatina ya akhirat lahumul fatihah a'udzu billahi alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Mekaten lan semanten ingkang tulaturaken kirang langkung pangapunten akhir kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.